Чэ, аҕалынна. Ааһа, 33 сыллаахха төрдүм Уолба. 33 сыллаахха оруобуна Конституция күн, Сталинскай Конституция күн ахсынньы 5 күнүгэр бу күн сирин көрбүт. Биһи бииргэ төрөөбүттэр Уон ордугун алтаа этибит, эбиппит. Биһи мин билэрбинэн бииргэ төрөөбүттэр биһи ахтыа этибит. Аҕыс оҕо. Онтон мин бэһис оҕо этим хаһыс эбитим Уонна билигин дьэ ол иккиэ хаалбыт. Оскуолаҕа манна түөртүн икки сыллаахха киирбитим. Ханнык оскуолаҕа киирбиккиний? Оскуолаҕа киириим. Тыаттан кыһын кыһа киирбит. Сыарҕа суола турбутун оҕуһунан абаҕам көһөрөн киллэрэ. Онтон ботун да үөрэх хаалыып. Нэһилиэккэ олороммут. Осетин холкуос диэҥҥэ икки сыл олорбуппут. Ким да кыһаммат. Үлэлиибит хата. Үлэлэтэ эрэ сыһа холкуоска. Уоммар сылдьар киитаан түгэни кыаллаах. Почти уоммут уоларбар. Ол кыһын туоллаам дии. Түөдөнүскэ первый кылааһа үөрэнэбит. Онтон Ол бииргэ төрөөбүт оҕолорбутуттан билигин син бааллар быһыылаах, кырдьан бүттэхпит бары. Ону үс эрэ бараммын армияҕа барбытым. Курильскай арыыларга изрук диэн арыгы сулууспалаабытым. Хаһыс сыллаахха? Биэһэн сүөккэ. Биэһэн сүөккэ. Ону бисэрээс барбытым. Ону ол военкомакка киирэн буолла. Учуоттан уһуллаары приписнойтан. Ону повестка биэрэн манна үлэ таһаарбыт. Бачча сыгылаа көрдөрө кэлээн диэн. Ону үс оҕолортон түөрт оҕо бааппыт. Араас армия. Онтон биирбит Иванов Манчаары диэн уол хараҕына сыыйыллар хаалан хаалбыта. Онтубутун сулууспалаан бүтэн кэлэн иһин Тайаарскайга көрсүбүппүт. Хаҥа көрөн хараҕа көрөн баран иһэ кыра оҕо кытта баран иһэ. Прямо тыыспыта. Дьэ наказ диир. Онто кэлэн мааммыт ол биһэн алта сыллаахха бастаан пуруҥатыга үлэлээбитим. Онтон үлэлиһиттэхпинэ Байбаллыка Афанасий Михайлович диэн культура отделын сэбилиссэйэ баара. Ол киһи ыҥыран ылан гармонист этим. Армияҕа барыахпыттан ылан. Инньэ ол оччолорго күндү буола хормуоскаһыт музыкант туохха чычымахха оруобуна биһигэ бүгүн күммэ эбит кулуупка дэсээнэн ыытта биир түөсэ үлэлиир эбит онтуота арайыыка ээ оҕолоро тохтообут уонна киирэ холбуйа тиийдэ Холкуоспут бэрэссэдээтэлэ Чолбуо учууталбыт Гаврил Иванович Онтуоев диэн баара кырдьыар манна райкомҥа үлэлээбит киһи. Учуутал үөрэхтээх былыргы кырдьаҕас бу бэс Хомуньуусум холкуос бэрэссэдээтэлэ. Дьэ үлэ да үлэ оччотооҕу кулуупка. Били хайтаа буолла, били суох. Пиэрмэни кэлийии, күрэхтэһии оҥоруу, ону маны дьэ дайаакаларга уоннук ону ону оннукка манныкка уруһуйдаа таһара таһара күрэхтэһии тэрийэҕин дайаакаларга. Туох да оччотооҕу ыччаттара дьэ хайдах. туохтар, актыбыыстар. Ол дьон үксүлэрэ уохтар билигин кырдьа. Аны ол дьыл хаама дьиэ тугу диэн баар фестиваль диэн буолла. Ыччаттар уонна устудьуоннар уонна ыччаттар аан дойдутааҕы фестиваль. Дьэ солун Дьэ күрэхтэһии бөҕө тыанан киининэн манна оройуоҥҥа эмиэ күрэхтэһии бөҕө бастакы солун. Оччолорго туохтаана ол кулуупка туох да суох билиҥҥи курдук дэлэй таҥас сап ол-бу инвентарь диэн суох туох да ыччаттар учууталлар оччотооҕу туохха ынырык үлэ. Онно биһи ол күрэхтэһиигэ оройуон үрдүнэн үһүс миэстэ буолбуппут холкуос хамаандата. Бастакы миэстэ Чөркөөхтөр ылбыттара, иккиһи Уус Тааттала ылбыттара. Оччолорго эдэрдэр ити Давид Даниловтаах кэлин мелодист буолбут. Онно дьон музыкалыылла хайыылла бары ким кыахтаах. Онтон икки сылбар отор уурайан бараммын икки сыл Победаҕа анаатылар. Ол Победаҕа ыһыахтахпына аны холкуоска бөдөҥсүүллэрэ буолла. Дьэ ону хас да холкуос маннааҕы кыбараслаптар эҥин силбэһэллэр. Тэ үлэ бөҕө эмиэ. Онно туохтар оччоттон ладья ол үлэ тыып-типтигинэс концерка көччүүр эҥин билэр. Онтон дьэ тыйаатырга онтон биэһэн аҕыс сыллаахха ба Бүлүүгэ туохха бардым Бүлүү педучилищетыгар. Ону алта сыллаахха бүтэрэммин дьэ Чымнаайыга кэлэммин учууталлаатым. Тугу биэрэр этигиний? Ханнык предметтэри? Начальная оскуола. Начальная оскуола дьэ. Онно төрдүс кылааска үөрэппитим. Түөрт кылаастаах. Чымнаайы оскуолата оччолорго элбэх баҕалаах. Оччоҕо Удай диэн холкуос баар, Төрүт холкуос баар, Хайаҕа, Үрүҥ Хайа диэн холкуос уонна оҕо сии киирэллэр мантан холкуостан. 99 оҕону үөрэппиппит начальнай оскуолаҕа Чымнаайыга. Билигин оччоҕо оччолорго туох диэн оскуола мин билигин ааҕан биэриэм. Орто оскуола диэн биир эрэ оскуола баар этэ биһиэхэ Бытык Күөлгэ. Этээстээх былыргы оскуола. Уонна сэттэ кылаастаах оскуола Төрдүгэ баар, Баайаҕа баар, Уолбаҕа баар, так Чөккөөххө баар, Чычымахха баар этэ, сэттэ кылаастаах оскуоланы Кириэс Халдьаайы сэттэ кылаастаах оскуола оччо Кириэс Халдьаайы биһиэнэ биир оройуоммут. Билии помпаарахтан олоруллар. Дьэ-дьэ. Онно 14 нэһилиэк паарка Томпоҕо, Тааттаттан ити Кириэс, Кириэс эҥэр барса. Ити Дьабараха хайа диэн ити билим таас чохтоох ол Таатта иһилээччи барса. Ону оккуотунар республика улахан туоҕу оҥороорулар, Томпо оройуонун улаатынараарылар. Томполорго дьэ бу былыргы Томпо буотун манта түөдэ көстөөх барыта эбээнни этэ. Ну манта харсабыттар сылдьаллар. Онтон улааппыт этэ Томпо. Онтон улааны сэттэ кылаастаах оскуола, начальнай оскуола үксэ Хара Алдан Икки кылаастаах оскуолалаах быһыылаах этэ. Уус Таатта түөрт кылаастаах этэ. Былыр ол биһи үлэлиир кэммитигэр. Дьэ билигин барыта орто оскуола буолан баран билигин эмиэ эстаҕааллар. Итинник оскуола оҕо туохтаах. Ону биир оскуола туох баар бу оройуон уустаах ээ хаардыгалар холобура нуучча оҕолоро кэлэн манна үөрэнэллэр. Төрдүһү манна кэлэн бэһис кылаастан үөрэнэр этилэр. Сахалар ол саха оҕолоро эһэттэйин ини бүтэрбиттэр, кириэс хайдааны бүтэрбиттэр манна кэлэн үөрэнэр. Харалар уустаахтарынан, уолбанан үөрэнэн бараннар, уолба эһэттэ кылаастаан манна уустаахтара харалар игин баран манна үөрэнэр Былыр интернат онно олорон үөрэнэллэр. Туох даҕаны учуутал бөҕө, оҕо бөҕө буолар этэ. Онтон ыла дьэ Онтааҥҥа сылдьан кэргэннэнэн бараммын Манна кэлэ олоро олохсуйа олоробут гынан баран дьиҥинэн бу алты кэргэннэммиппит алта уһул буолла. Онтубутун онно иһэппэтэхпит ити туохтарга лаахталарга. Бүгүн бэлиэтиэхтэр эбитэ буолуо. Аха, быраадьаарын. Ыал буолбута алта уһула диэн арааһа. Алта уһула туолла быһыы. Оҕолорбут биир эрэ кыыһым манна баар уонна аала бара атыыһыкка баар. Куоракка хас да оҕом баар, Айхалга баар биир кыыс. Аны сиэннэрим, биир буока сиэним Москваҕа баар кыыс, биир сиэним Прагаҕа баар, онно үөрэнэр. Ырааппыттар дии. Чехия кыра иһинэн. Онно онно буоту барбыта өр буолла. Хас оҕолооххунуй, хас сиэннээххиний? Биэс-алта оҕолоохпун. Онтон билигин биэһэ баар. Биир кыыһым Новосибирскайга баар. Үлэлиир Новосибирскайга. Москватааҕы кыыс эмиэ үлэлиир Москваҕа. Итинник. Инньэ бары уһуллан, аны улахан уолум учуутал этэ. Билигин хаам улаханым өлбүтэ биир уолум. Онтон билигин эһиил алтан түөркэ алта уонун туолуохтааҕа биир уолум. Учуутал физкультурнай бисээккэ Хабаровскайы. Онтон билигин ыарыһах буолан эмтэнээт, первый группа инбэлиит. Кэргэнэ эмиэ первый группа инбэлиит. Бэйэм первый группа инбэлииппин. Уонна бу чаҕаара олоробун. 88 сыллаахха операция элэммитин баннайбытым. Уонна то үлэ диэн Театрга хайдах кэлбиккиний? Бастакы оруолуҥ ханныгый? Үлэ диэн буолар сыл аайы оскуола үлэтэ диэн. Билигин ол кэлин хайдах уоту оскуолаҕа сылдьыбаппыт кэлин кыанар эрдэхпинэ атахтаах хаамар эрдэхпинэ сылдьар этим. Аны билигин ханна да барбаппын. Театрга олох да сылдьыбаппын хаһан даҕаны. Бастакы оонньообут оруолуҥ ханныгый? Туохтуй? Бастакы оонньообут оруолун ханныгый? Оо бээ, ким диэн, Бүлүүгэ үөрэнэ сырыттахпытына Эдуард Аркадьевич Бурнашов диэн артыыс баар этэ. Куораты Светканы бүтэрбит. Ол училищеҕа биһигини үөрэппитэ сценическое искусство диэҥҥэ педучилищеҕа. Ону манна кэлбитим киһи манна режиссердүү диэбит. Иә. Дьэ туохха үөрэппиппин мин эйигин давай театрга киирэн артыыстаабытынан бар диэки. Оттон биэс сыллаахха оонньообутунан барбытым кэлээт. Уорааһын оруолга оонньоон Туох да буолсын ынырык элбэх. Онтон хаамай табыллыбыт күкүр күкүр ууһуонньаабыппыт. Саамай сөбүлээбит оруолун да? Ону эй элбэҕинэ, хокуотун умнуталаан испит. Тугу уоһулун үбүлүөйдээппит 5 сылын эмиэ театр тэриллибитэ аан маҥнайгытын мээнэ ол оонньообуттар оонньуу дьонно. Онно киниискэ кинигэ биэрэр этилэр оонньоотоххуна артист народного театра диэн билигин оннук баара дуу куоһа дуу билиҥҥи артыыстарга билбэппин. Онно дьэ хаамар астыммыт оруолум диэн тугуй дьэ дьон да астыммыттар этэ. Күкүр Ууска икки оруолу толорбутум. Оҕонньор бэйэтэ баар этэ суорун кэлэн көрөн олорбута. Хара маасканы оонньообутум уонна дьууру оонньообутум. Иккиэннэри хайа да ордук талбыттар буолла. Ону дьууру ыарырҕатар этим. Наар бигэ агитация курдук. Ото хара мааска диэн туох да киэҥ түөкүн буолла. Уонна оттон кими Кыһыл ойуун оонньообуппут. Кыһыл ойуун. Сонно артыыстарбыт улахаттара биллиилээхтэрэ да эбэтэр кырдьаҕас артыыстар Игнатий Слепцов, так, Лука Турнин, уонна кырдьаҕас оҕонньоттор Окулуокап Михаил Христофорович диэн баара. Дьэ барыта оннукта Ефремов диэн кырдьаҕас дьон оонньуур этилэр. Туох да ыҥырыктык бара дьонно саба түһэн туох да киһи тобус-толору буолар этэ буолла. Дьэ. Көрөөччү. Оччолорго туох да билиҥҥи туох да суох телевизор диэн суох. Көрөр театр олохтоохтор бары дьэ мустар. Онно бүтэһик оонньообут оруолуҥ ханнык этэй? Бүтэһик оонньообут оруолуҥ ханнык этэй? Өйдүүгүн да? Тапталга эмиэ оонньообутум таптал драмаҕа. Тоҕо ити драмалары барытын оонньообуппут. Алампа диэнин үксүлэрин толорбуппут айымньылары. Умнуталаамыс билигин. Аны биирдэ бииргэ оонньообуттарын билигин биир да суох. Бары эрэ сүтэн бүттүлэр бииргэ оонньоон. Оҕото хаал. Балай эмэ Арастаал Егоровы түспүтэ. Эһиэхэ баран мин ханнык эрэ көрдөрбүппүт харалданна бииргэ тиийэммит. Оҕотун дьокуһун этэн тухайсам. Онно Арастааллаах бииргэ хоммуттарыгар үөрэ-көтө кэлбиппит. Ээ, онно Лоохутун Ньукууһун диэн бииргэ хоммуттар, онон ахтаата эрээт игирэ оҕону төрөппүт. Кэлин үөрэ-көтө кэллэ. Биирэ сыһыы ону Ньургуһун диэбиттэр, оҕуһум буоллар Лоокут диэн ааттаабыттар үһү. Уонна былыр наар туохтуур гастролга сылдьаабыта ыйы ыйынан көҥүллээн ыыталлар онно оскуолаттан даҕаны үлэлии тэрилтэлэр даҕаны. Оройуону биир гына кэлиэҕэ бу атын улуустары. Туохтан ырык этэ. Оччолорго культура отдела диэн баара билигин суох. Үбүн барыта киллэрбит үбүн барыта онно киирэр. Киирбит харчы. Гастролга сырыттаххына. Билигин ол кусаамаҕа Ити били кэнсиэр көрдөрөллөр, кэлэллэр, харчыга артыыстарбыт. Былыргы эбит оннук буолбат. Тэрилтэҕэ киллэрэллэр буолар. Уонна оонньоотум, оонньоотум, хас сылгын умна бэрт. Куһаҕан тыын. Диэн хаама бүтэһик оруолум сэттэ хаспар этэ. Бэлиэтээһин буолта эмиэ театрга. Сэттэ этэ Онно куһаҕан тыынан Онно ол куһаҕан тыыҥҥа кылаабынай оруолу оонньообутум. Уонна ол пьеса оччолорго оччотооҕу пьеса сылга биирдэ эрэ туруорбаккын ээ, хаһы да таһаараллар этилэр. Туох аайы квартал аайы биирдэ улахан пьесаны таһаарар уонна ол инсценировка эҥин диэн буолунай буолар көннөрү оонньооһун. Билигин ол суох театрга быһыылаах. Оонньооһун диэн мөлтөх курдук көрөбүн. Уонна сыл үлэлээбит сирдэрим диэн манна хомсомуолга үлэлээбитим, эмиэ кулууп успуорка 72 сылтан 76 сылга дылы успуорт сэбиэт бэрэссэдээтэлэ Дьэ онно күннээбиппит. Боруйан өрөспүүбүлүкэҕэ көҥүл тустууга оччолорго бу биһи зонаҕа бу зонаҕа Чурапчы, Таатта, Мэҥэ, Уус Алдан, Амма уонна туохтар куораттар ЯГУ уонна Якутскай первая командата киирэллэр этэ. Ону 72 сыллаахха спортсовет бэрэсэдээтэ буолан мааммын онуоха буотун да миэстэлэспэт этилэр зонаҕа. Биирдэ үһүс миэстэ буолтара. Онно даҕаны икки ыйааһыҥҥа кырдьаҕас ыйааһыҥҥа кырдьаҕас дьону киллэрэн ыйааһын толору хастаап туруоран хаска этэ бүтэ буолла. 60 хас эрэ сыллаахха быһыылаах. Онно үһүс миэстэ буолтулар. Онно ол атын оройуонтан кэлэн Целинградскай диэри үлэлии Геннадий Целинградскай. Ол барбыта. Онтон кэлин его миигин олорпуттарыгар онно туохха бараммыт Хаандыгаа барбыппыт. Хамаанда бөҕө. Аҕыс хамаанда этибит куораттар. Онно первый место ылларкааппыт. Үс сылы мэлдьи баттааппыт. Онно үһүс сылыгар бастарбытыгар биэс мэ туох куба хаалбыта биһиэхэ. Хара кубок баара. Биэс кольцолаах. Ол онно күннээх оччолорго да дуобакка буота үчүгэйбит, хаахымакка буота үчүгэйбит, өрөспүүбүлүкэҕэ буота киэптээх. Аны ол дьыл 72 сыллаахха саҕалааммын ити спортзалы туттарбытым. Турнин районо милиция этэ Алексей Егорович. Ол икки чаастаах оскуоланы көтүрэннэр, хаҥа оскуола тутаннар, ол үөһээтээһинэн уонна онтон-мантан харчы ээ суох буруус буланнар, райпола биэрэннэр спортзаллар туттарбыппыт. Онохлу спортзалбыт суох. Дьэ доҕор, зал да зал этэ оччолорго. Бары көрүҥ теннис хоһо туспа, игровой зал туспа, улахан оскуола диэн буолла. Онно бу тренировкаҕа боксерскай зал диэн кыра зал баар этэ. Хаахыма киэнэ туспа, дуоба киэнэ туспа. Аны ол былыр тренер диэн суох, дьэ онтон ыла дьэ тренердэр көстөннөр тустууга диэн дуобакка Кычгинна кэлэннэр, Чөккөөхтөн кэлэн иккиэн кэргэннилэр уонна ким диэн дорожник үлэлиир эмиэ маастар баайа этэ. Ол эмиэ тренер буолан дуобакка. Дьэ ону күннээбиппит. Спортивнай оскуола аатыраһа диэбит. Аны хамнаһа кыракка тэбэр. Биир этэ туох икки мөһөөҕү холбуу. Аны соҕотохпут дьиэбэр оҕолорбут кээйиктэр үксүн наар онон уһуннук үлэлээбэт этим. Били оскуолаҕа буолла туох буолла мас биэрэр буолла оһоххо сүүрбэлии кууп. Биир инньэни тардыһа турар. Аан манна 65 сыллаахха өрөспүүбүлүкэҕэ били Чурапчыттан арахсан кэлиибитигэр аны онно араадьыйа үлэлээбитим. Араадьыйа комитекка корреспонденнаах мантан олорон эрэ өрөспүүбүлүкэҕэ сырдатар радист манна дьоҕу нэдиэлэҕэ үстэ передача биэрэр этибит. Олохтоох радио хаҥара хаҥарда. Биир диктордаахпыт уонна бэйэм. Онтубутун аны Араккон бүрүөтүгэр тэбэрдик гынна үлэбит чааһа. Суурдук барытыгар үлэлээн син биир таһаарыылаахтык үлэлиибит. Олох. Ол Дьэ манна эйиэхэ үөрэттэххэ куругун үстэ хас сыл үлэлээтим успуорка наар бастыыбын. Оттон уопсай түмүккэ буоллаҕына эһиги миэстэлэһэбит орохо дьыла. Онно Оройуонтан биир даҕаны грамотаны биэрбэт этилэр райкомнар Арассыыйаттан ол үлүгэргэ. Биири да ылбатаҕым. Туспа туттарбытым даҕаны онно грамотаны биэрбэтэхтэрэ эмиэ. Дьэ онно түүннэ күннэри күүрэ. Аны чычымахта ээ Харбалаахта киирэн дьэ ол маһын отун сиипэрин ыгырын баты бэйэм таһабын тиэхиньикэ угаат. Ону били уолаттар лесхозтан ылабын, сельхозтехникаттан ылабын, сельхозтехника бары спортсменнар энэлэн эһэ кытта барабын тойонноро. Антон лесхоз кэлэн эмиэ Ньурба киһитэ кэлэн лесхоз директордыы олорон тракториһын куруук биэрэр этэ тракторын ол оҕонньор баар биһиги тоҕус сахабыт оҕонньор Кэрэмээһэп диэн оҕонньор трактористыы дьэ онон дьэ күрэһэ киирэн ол һээхэйбити онон тиэйэр сиипэри уоллара иккилии саҥа салаалары биэрэр этэ Кольцов Андрей Дмитриевич диэн дириэктэр совхоз киһитэ бэйэтэ ааттаах хаахымаччыт инньэ гынан сиипэри онно таһар бары көмөлөһөллөр чулуку били спортсменнар буолан бары инньэ гынан үчүгэй этэ үлэлииргэ Аны уолаттар били тэрилтэ салайа куоппар уолаттары эбэ бэйэлэрэ эдэр уолаттар куоппаттар тэрилтэҕэ үлэ кэнниттэн дьэ бараҥҥын холкуостарга эрийээр ыспарсыыннаргын Онно ыыппакка да бара хаалабыт уолаттарбыт кучуйан түүннэри сылдьан кэлэҕин Оннук буоллаҕына үлэ барар. Аны артыыстыырбыт билэ-билигэ сөҕөбүн эптиэ. Дьиэбит туох баар барытын бэйэм көрөбүн. Иккиэн иккиэн үлэлиибит. Иккиэн оскуолаҕа үлэлиибит. Ийэм буолла буотун аҕуһун Аҕуһун биэһигэр өлбүт. Дьэ ол дьиэбиттэн хайыннары кыһыннары үлэ да үлэ. Ол быһыыраны киэһэ өттүн буолсун утуйар да ууһуох. Театрга барабын, күрэхтэһии ээ суох бэлэмнэнии. Хата сылдьарым эбитэ буолла дии саныыбын. Аны оччолорго Билиҥҥи курдук балыыҥка ыччат суох. Инньэ түүннэри уотун түүн хойукка да репетиция буолар театрга. Онно кэлэҕин сылдьаҕын туохха да түбэспэккин. Аны туох ити театр кэпсээтэххэ Аны оскуолаҕа били үлэн туох тыҥырык оформлениеҕа барытыгар дьоҕурдаахпын оформление оҥоробун туоду суруйабын Оройуоҥҥа эмиэ улахан бырааһынньык буолла да улуустаҕа барытыгар тардыы. Онно хайын эмиэ үлэлэппит үлэлэспитинэн бараҕын. Туох көстөр да, эттилэр да толорбутунан бараҕын. Оскуола аайы оформление оҥорор. Саҥа дьылга концерт оскуолаҕа ырыаны үөрэтэҕин, майонезтыыгын, онтон оппоккун ол билигин барыта харчы дииллэр дии, харчы үлэлииллэр ол учууталлар дэһэллэр билбэппит биһи наар босхо турар диэн. Голосовойство было биэс соккубай. Онно буолла билигин ол уота хас эрэ тыһыынча дииллэр голосовойствоҕа оскуолаҕа. Ким да босхо үлэлээбэт. Аны көмөн диэн онно-манна үлэлээн диэн туох да буолан Ону били халлабын ээ, хайдах бачча тииһинэҕий диэн, аны хайан оттуубун бэйэбэр. Хатыы диэн, ааспат уу да ыыппатахпын. Матасыкыл суох, массыына суох. Иккитэ, биирдэ ата иккитэ велосипед атылаһан мииммитиннэ биирбит оҕолорго улахаммын уордара ылбыт этилэр. Вот билэ дьонум оҕолоругар оттуулларыгар туттум диэн. Ханна кылааска баран оттуур этигиний? Ханна кылааска баран оттуур этигиний? Ханна кылааска баран оттуур этигиний? Хайа алааска барар этигиний? Туохха? Алааска да. Аһаа, ханнык алааска оттуур этигиний? Ээ, манна Хатархан иһиккэ. Хатархан. Аны уолбаҕа бар оттуур этим. Хатыы ыйдыбыт. Чэ, хаамай манна чугас түөрт хас биэрэстэ буол. Онно хатыы ыйдыбыт. Киэһэ уота хойукка да сылдьабын. Соҕотох киһи үчүгэй буолар үлэлииргэ. Хас дьону биирдэ мэтиэдьэрээтахпына икки уола табаахтыырга олорорго уһаан хаалар. Киһи олордоххуна кэпсэтэ олорон хаалаҕын. Хаста киһи буоллаҕа. Онтон оҕото була тугу кими кытта күлүкү кытта кэпсэтиэҥ да олорбоккун даҕаны үлэлии охто турар. Хотуурунан наар. Хотуур барыстаах диир этим мин. Хотууру барысын онтон биирдэ биирдэ тыраахтарда оҥосторбутум хаал барара эбит эрэллэригэр. Син түөрт түөрт ыанньыктана сылдьыбытым. Ийэбин үөрдээри дьэ сүөһүнү иит да иит. Ийэм көрөн үөрэр, түөрт томуйах бэчиэй диэн. Аны биэрээ этим уолбаҕа. Онтугун эмиэ аны чооску иитэр этибит. Барыта успейдаан ыал кэминэн олорбутум. Оҕолорум билигин ити манна кыыһым эрэ кэргэнэ ол. Уонна ол үс кыыһым үһүөлэр, үс кыыс икки уол. Биир улахан уолум өлбүтэ ол. Бары үрдүк үөрэхтээхтэр кыргыттарым. Анараа Айхалга баар кыыһым физик этэ, физика учуутала. Уонна дуобатчыт ааттаах аан дойду барыта кэлийбитэ оҕо сылдьан. Россияҕа сылдьыбатах үлэтэ уот. Польшаҕа эҥин тахаайдыбыт университекка үөрэнэ Биир кыыһым, улахан кыыһым математик, ол билигин куоракка олорор эмиэ. Бу үс буоллаҕына эмиэ математическайга үөрэнэ сылдьар кыыһырар, үһүс курса бараамай экономическайга хабаатыкка бүтээт бары математиката физика буолуу. Биир уолум ол кыра уолум билигин олоро сааһар аатта биэһэн аҕаҕа хаалбыт Москваҕа үөрэммитэ. Дьэ, Петр Никифорович пленкабыт Уолаттар куотара диэн маайата буолар. пленкабыт бүтэрэ чугаһаата. Бэйэн олоҕун туһунан кэпсээбитин махтал. Аны төрөппүттэрим диэн эһэм 107-лээх өлбүтэ үһү. Ону билбэппит. Дорой оҕонньор диэн. Ол хамначчыт этэ былырнаа. Баай тыһыынча сүөһү баайга оттон маһын сыллаата биир күн кэрдэн кэбиһэрэ үһү оҕонньор. Икки арааһы олорон өлөр охтууту охторугар күнүгэр бурдуктар да ийэм кэпсиир этэ. Бүтэһик тардыытыгар үс буут бурдугу тарпыт. Олорон эрэ хуорунаат тарпыта былыргы. Биһиги хуорунаат аппыт дьоммут бурдугу. Манна үөрүүт. Былыр ол килиэбигин диэ суох тыа олордоххуна бэйэм ахсараһын бурдуктарга. Ийэм уотун биир дьыл ол биһигиттэн үс үс ыйга үс хас оҕо өлбүтэ. Улахан убайым, улахан эдьиийим сырдык уонна ол тыаҕа биир үс оҕо өлбүт. Онтон ыла күппүлүү бааппыт. Армия сырыттахпына армия барар иннинэ биир кыыс өлбүтэ. Армия баартымын биир эдьиийим өлбүт этэ. Ону биллэрбэттэр дьонум эрэйдээх. Үөрэ кыһалҕа бүппүттэрэ буоллар, дьиҥинэн бэйэлэрэ хааллахтара, балтым быыкаа. Онон дьиэбэлэринэн кэлиэхтээх эбит. Ону маннааҕы военкоматтар да кыһамматтар. Үлэлээх хамсаан, үлэлээбитим билим диэн Бүлүү колледжка үлэлээбитим. Үөрэнэ-үөрэнэ учууталлаабытым Маатыба оскуола диэҥҥэ биир сыл. Онтон Оройуонна холбоһууларыгар Сунтаартан кэлэммин Ньурбаҕа кэлэммин үлэлээбитим. Хомсомуолга. Уол биир Бүлүү силиэннээтибит. Онтон ол уол биир Бүлүү силиэнэтэ биирбит манна кэлэ сааһыран манна кэлээр советтаабыта Романов диэн. Ол хомсомуолга бииргэ үлэлээбиппит. Биир кыыс манна кэлэн хомсомуолга үлэлээбитэ, эмиэ Иванова диэн. Итиэннэ онтон төттөрү бараммын Сунтаар иһигэр үлэлээбитим оскуолаҕа. Онтон кэргэннэнэн маама Сунтаар кыыһын ойоҕолоон маама дьэ ол Биир оҕоломмуппут онно, биир ийэ туолбутун иннэ көтөр манна кээппит. Онтубуту уолбут 64 сыллаах, 63-кэ холбостохпут. Быйыл алта уһала буолуо холбоспуппут. Ону эппэтэхтэр эбит. Биһиги эппэтэхпит анаабылар даахталар билиэхтэрэ этэ. Оччоҕо билигин бу тоҕуһун сылбыт Эмээхсини билигин 86-лаах кырдьык.